Morning ndine Jack. Nkhani yathu ya lero ilitenga ku USA ndipo ndi nkhani ya Chuck Norris. Kwangochuka kumene kunena kuti Chuck Norris wamwalira pa 19 March 2026 anali ku Hawaii. Ndiye ndangufuna panga ka short bio ngati ka tribute ka Chuck Norris. Chuck Norris anabadwa mu chaka cha 1940 pa 10 March. Dzina ake lenileni lomwe anampasa atabadwa ndi Carlos Ray Norris. Anali ndi brothers ake awiri. Nde analoti abambo ake anali soldier, anali military man, kenako anapanga retire. Nde moyo wawo unali osakhazikika chifukwa cha abambo ake. Abambo ake amamwamowa koopsa, anali achiledzerere. Nde amayi ake anawapanga divorce abambo ake. Abambo ake ndi mayi ake atapanga divorce, anawo Chuck Norris ndi brothers ake awiri anasankha kukhala ndi mayi awo chifukwa cha zochitika za abambo ake. Akuti anali wamanyazi kwambiri, amakhala life ija yongokhala payekha, samafuna kumakhala kugulu chifukwa choti amakhala ndi manyazi kwambiriso chifukwa cha khalidwe la abambo ake. Ati amatha kutha mwezi wonse tsiku lililonse ali chiledzerere, nde amachita nazo manyazi kwambiri. Komanso ati sanali wa athletic pang'ono, anali basi munthu ucho basi wadu opanga zake. Nde ati mmodzi mwa aziphwake a Chuck Norris dzina lake Willand Norris atankakonda kuyankhula, amakonda onena kuti ine sinzakwana zaka 27, ati kanali kakhalidwe kake amakonda kuyankhula zimenezozo. Anapezekadi kuti anajoina army. Willand yo anapita ku Vietnam ku nkhondo, anakaphedwa asanakwanidi zaka 27 mene ankayankhulira mwini wake. Atakula Chuck Norris anapanga join United States Air Force, eti anali air policeman. Ati kumeneko nkomwe anthu anayamba kumutchula kuti Chuck, inali ngati ka nickname kake. Nde ali kumeneko anayamba kumapanga ma training auti ya Tangsudo pamene anayambira kukonda zinthu zomenyazi. Mu 1962 anampanga discharge kuti anachoka ku army kuja ku Air Force kumene anali, koma anachoka ndi first class chifukwa choti ati analolimbira kwambiri ndipo amayitha ntchito kwambiri. Nde atachoka atasanduka civilian, anatsegula malo ake katika studio ka martial arts. After kuphunzira Tangsudo ija nkumapangaso ma competition, amajoina ma tournament ichani, anajoina International Karate Championships, koma ankangoluza. Ma competition ake mwina 5 oyambirira onse analuza, koma kuluza sikunamusinthe, amapitabe olo aluze amapitabe olo aluze amapitabe mpaka na mu 1967 pameneno anapezeka kuti anawina, atammenya wina wake otchuka nthawi imeneyo dzina lake Vic Moore. After kuwina pamenepo mpamene anapeza kuti angowina kukhalira kumenya anthu angapo, anayamba kutchuka. Ndi atamba kutchuka anthu anayamba nomapita ku studio kwake kwambiri, including anthu oti anali ma celebrity. Ndi anthu anayamba kumamudziwa chifukwa cha studio yake, komwe amapita kukapanga training. Kwa zaka zambiri anali middleweight karate champion. Ndi anapanga retire mu 1967, kupanga retire ku competition imeneyo ya karate championship. Koma kudzera mma competition amenewo anapeza kuti fighter amakumana ndi anthu osiyana-siyana, anadza kumana ndi Bruce Lee. Bruce Lee nthawi imeneyo atamba kale acting, akudziwika ndi acting yake, koma anapeza kuti anasanduka ma friends. Pena Bruce Lee amapita kukagwiritsa ntchito studio ya Chuck Norris, ndi inali ngati training relationship, working relationship komanso chinzake. Mu 1969 anawina nkukhala fighter of the year wa Black Belt magazine. After pamenepo munthu wina wake anamuwuza kuti bwere udzapange ku act, pali film ina yake amaitcha kuti The Wrecking Crew, ndi ankafuna kuti akapange nawo. Sanali actor koma anavomera kuti okay ndibwera, anapita kukapanga act. Nde zinapeza kuti mu 1972 Bruce Lee anali akupanga film yake ya Way of the Dragon. Nde amafuna apeze munthu woti akhale villain, ngati nyambalo ya mfilimuyo. Nde fata anali nzake amadziwana naye, plus amadziwa kuti amamenya, anamsankha anampempha kunena kuti uziwa bwera uzatani udzakhale villain wa mfilimuyo. Anavomera, anapita, anapanga film Way of the Dragon. Nde inapezeka kuti inachita gross more than 5.3 million ku Hong Kong. Pa nthawi imeneyo inayenda mayambiri kwambiri, ndipo inali film yomwe inachita bwino kwambiri ku Hong Kong mu chaka cha 1972. Nde inamusintha Chuck Norris, anthu anampanga notice kunena kuti kodi munthu uyu bwanji. Pamene ma directors ena anazachita naye chidwi kwambiri, kwamba umampanga approach kuti ifeso tili ndi film bwera uzapange. Nde amapita. 1973 anapanga film ina. 1974 actor wina otchuka so kwambiri Steve McQueen oti anali
student wake wa Chuck Norris yo ena amakhala kuti angopita ukapanga nawo kukaphunzira koma amapezeka kuti fati amasangalala ndi mmene amapangira amampempha kuti bwera uzakhale nawo mu filimu yathu. Pamene Chuck Norris anapezeka kuti wayamba kutani kukhala no actor weni wa serious akatere anthu amuyitana uku nkuyamba mapanga acting yake. Komanso anali olemba, anali writer, analemba buku lake Winning Tournament Karate mu 1975. Inali buku lone kuti linapanganso bwino kwambiri. Ankakana mafilimu ambiri zinazo kuti anthu ambiri ma directors ambiri amampanga approach koma amakana. Koma mu 1977 anavomera kupanga filimu ya Breaker. Koma inali filimu yonena kuti iye ndi anali star of the show. Nde kuchoka ma 70s mpaka ma 80s anakhala kupanga mafilimu osiyanasiyana ambirimbiri ya martial arts. Kenako anapezeka kuti anampatsa starring role mu TV show yotchedwa Walker Texas Ranger. Munthu ayonseyo amatulusabe mabuku ake martial arts chani amakonda olemba ndi anali writer. Komano success yake inazabwera ndi kukhazikika after kupanga filimu ya Missing in Action mu 1984. Ndiyo mwene inamukhazikizitsa ngati munthu oti yes party yake yomwe amapanga ngati Colonel James Braddock. Mu 1986 anapanga Delta Force filimu yonena kuti ndiyokhazikika kwambiri. Ma 1990s mokha mafilimu ake anapanga gross drama zoposa 500 million worldwide. Anakhala kupanga act kwa zaka zambiri mpaka na ma 2000 chakuti. Chuck Norris anakwatira kawiri ndipo wasiya ana 5. Awiri mwana ake ndotchuka ndodziwika. Mu 2005 pa internet panayamba kutchuka ma meme Chuck Norris amatchedwa ma facts. Koma zinayi zoti zaboza zonjezera zija zeti zompanga kuti ndanjiba kwambiri zomunenenera zija zonena kuti imfa imamuopa imamuthawa. Mamimu ake osekesa kwambiri kuti inasanduka ngati cult kunena kuti pena paliponse olupanopo mene wamwalira anthu akupanga post ino mamimu inaso ambiri ma facts ambiri onena kuti basi kumpopa kuti anali njiba onena kuti palibe amene angathane ndi ndani ndi Chuck Norris. Mu 2012 Chuck Norris anapezeka nawo mu film ya The Expendables 2 imene lead wake anali Sylvester Stallone imene anatenga ma legends onse akale kuwaika pamodzi kuti akhale mu action film imene yoyo. Chuck Norris anali Christian mpaka analembanso mabuku angapo okhudza chikhulupiriro chake ndi Chikhristu. Wiki imene amakwana zaka 86 anali ku Hawaii amaonetsa kunena kuti ngakhale wakwana zaka 86 amapondabe amamenyabe. Koma zapezeka kuti pa 19 March 2026 kunazamveka kunena kuti athamangira naye ku chipatala emergency dzina chake chavuta. Friday pa 20 March 2026 pamene alengeza achibale yake kunena kuti Chuck Norris wamwalira ku chipatala koma sana tuluse information yambiri apempha privacy. Mu nthawi yake Chuck Norris anali ndi ma black belts mu karate, taekwondo, tang soo do, Brazilian jiu-jitsu, judo, komanso anayambitsa discipline yake yotchedwa Chung Kuk Do. Imeneyo ndi background chabe ya Chuck Norris. Zikomo kwambiri.